Ирҳәоит, ус иагьыҟоуп, ахәыҷқәа аԥхьаҟатәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш роуп ҳәа. Араҟа зҭоурых еиҭазҳәо аибашьраан ихәыҷқәаз, иахьа изызҳахьоу даҽа дунеихәаԥшышьак змоу роуп. Ахәыҷи адуи рыдкылашьа еиԥшым, аха аибашьра зхызгаз ахәыҷқәа рыԥсҭазаараҿы иреиӷьыз аамҭа рцәагеит. Урҭ ахәыҷқәа рхыԥхьаӡараҿы сыҟоуп саргьы. Исгәалашәоит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра ианалагаз амш. Усҟан ҳаиҳабацәа ирымаз ашәара аҵыхәтәанынӡа иаҳзеилымкаауазҭгьы, аамҭа кьаҿк иалагӡаны иаҳнырит ҳаргьы. Иахьа уажәраанӡагьы иҭынчу ажәҩан аверталиот аахылар, мамзаргьы игәырӷьахо асалиутқәа рыбжьы сара хаҭала исызцәырнагоит алахь еиқәҵара. Ирацәаҩуп ари аибашьра гәымбылџьбара зыԥсҭазаара ҿахнаҵәаз ахәыҷқәа. Аибашьра зхызгаз ахәыҷы ахаангьы аибашьра ҿыц иҭаххаӡом. Аибашьра ианалага сара исхыҵуан 8 шықәса. Сан лаҳәшьа ҳлыман, саҳәшьеи сареи ԥсшьара ҳәа Кисловодск ҳаҟан. Убра ҳшыҟаз ауп ишҳаҳаз абри ажәабжь ахлымӡаах. Аха усҟан ҳхәыҷын, уи иаанагоз сара уамакгьы исзеилымкаазар акәхап. Адырҩаҽныҵәҟьа ҳдәықәлеит ҳара Аԥсныҟа, ҳлыман. Ҳааит Адлер. Адлер ҳанааи, аҭагылазаашьа даара ицәгьан. Аҟәаҟа иаауаз акагьы ыҟамызт. Ҳаанхар акәхеит Адлер авокзал аҿы. Уа иаҳхаҳгеит хымш, хымш. Ҳсумкақәа ҳрықәҩан, саҳәшьагьы, саргьы, сан лаҳәшьагьы. Уа ҳшыҟаз еиҭа иҳақәшәеит Аԥснынтәи, Аԥсныҟа иаауаз. Аԥшьымшраан иҳаларҳәеит, Аҟәаҟа ицо аӷба мшынла иҟоуп, изҭаху шәҭал ҳәа. Нас уи агәаӷьра цәгьазар акәхарын, аха уаҳа ҳазлаауаз ҳәа акгьы ыҟамызт, ҳлыман дҭалеит. Иахьеиԥш исгәалашәоит абри амшын ҳанхыз. Нас мчыбжьык аԥхьа иҟаз уи иҟара исгәаламшәозар ҟалап, аха усҟан 30 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа иахьа сыла ихгылоуп, даараӡа ицәгьоуп ари аиҭаҳәара. Аха ҳааит Аҟәа, ишыҟазаалакгьы Аҟәа ҳааит, аха ҳахьааиз ара зынӡа аҭагылазаашьа аҽаԥсаххьан. Иаҳԥылеит акатер. Акатер аҿын, акатери аӷбеи ирыбжьан ацҳа хәыҷ. Убраҵәҟьа иқәгылан, рыхқәа абас алентақәа аҭан ақырҭцәа. Наҟ-ааҟ акоридор ҟаҵаны ҳабжьысны абрахь акатер ҳҭаларц. Ҳҭалеит акатер, ҳнапқәа рыӷәӷәаӡаны илкын сан лаҳәшьа. Ҳҭалеит, ишыҟазаалакгьы ҳааит Очамчыранӡа. Очамчыра ҳаӡхыҵит, аха Очамчыра ижәбахьаз Очамчыра акәмызт, ууалаҳ аӡәгьы дыҟамызт, ахысыбжьқәа. Ҳахьааз ушьҭа даара дахьхәхьазар акәхарын, аха шьҭахьҟа амҩа ыҟамызт. Ҳабацоз Тамшьанӡа ҳааны, нас саншьцәа Кәтол, сара Џьгьарда. Ҳдәықәлеит амҩан ҳанылан ҳшаауаз, амҩа нхыҵ абжьы, ласба хәыҷӡак абжьы саҳаит, иҵәааҵәаауа абри зынӡа иҵәыуон. Саҳәыҵәыҳәыҵәра салагеит, абри лнапы сампыҵыҵны абни ала шьҭысхырц, зынӡа илырӷәӷәеит снапы, аха саргьы исмуӡеит, убри аамҭазы сналымпыҵыҵәраан снеин абри аласба аашьҭысхит. Аласба алақәа еиркьҳәа иаанартуама уҳәо убыс акәын ишыҟаз, аха ишылымоз арахь ԥсышәалагьы ацәажәара уиаҟара илҭахымызт, лылақәа снырбеит, аха ушьҭа џьа икасыжьрын ани снапахьы ианааи. Сыкәа инҭасыртәан ҳаауеит, аха ахысыбжьқәа гот, ласбагьы ҵәааҵәаауа амла иакуазар акәхарын, иаҳкыз аӡы злаҳжәуаз ахҩа иҭаҭәаны аӡы сыржәуа абри амҩа ҳақәуп, сыкәа иҭатәоуп. Ҳшааиуаз Мықә ацҳа ҳшықәсуаз, Мықә аӡы аҟынтәи иҭысын, атанкқәа амҩа иаанылеит. Зынӡа абри Мықә ацҳа анҵәҟьа абас ҳақәлан ҳшааиуаз, абри атанк зынӡа иааҳавалеит иҳаварххны. Зынӡа илырӷәӷәеит ҳнапқәа, абас шәымцәажәан ҳәа лылақәа ҳлырбо. Хыхь иақәтәаз, апулемиот кны иақәтәаз, абри апулемиот абжьы иахьагьы сгәы иқәыҩуеит. Абас тын-тын-тын-тын арган иааин, абас зынӡагьы иааҳақәикит. Аха шәымԥшын ҳәа лылақәа ҳлырбоит, шәаԥхьаҟа шәыԥшла ҳәа. Абас иҳақәны дцо, ҳаргьы ҳцон, иара атанкгьы ҳавагылан ицон. Аха ус иаҳа атанк наҳавсын ицеит, ҳаргьы, нас уи лара илхылгоз усҟан лара лоуп издыруа, ҳара ҳхәыҷқәан, аха ахәыҷы даныхәыҷу ихигаз, дунеихаан ишихамышҭуа, сара агәра згеит абыржәы. Аибашьра ашықәсан, уимоу ианалагаз аҽны, 13 шықәса салгеит. Агәалашәарақәа исықәлази сеиҳабацәеи зегьы реиԥш ихьанҭоуп. Аибашьра актәи амшқәа инадыркны, аԥхьа агәра ҳзымгозаргьы, агәрагара ҳәа ҳара ахәыҷқәа ҳакәым, аиҳабацәагьы цқьа изакәу еилыркаанӡа агәрагара ҳақәшәеит. Избанзар, ҩымш-хымш рнаҩсан саб иашьа иԥа иҩызцәеи иареи иманы абџьар наргарц арахь Аҟәантәи, Наа ҳәа иахьашьҭоу Кәыдры аӡы ианырсуаз изырымԥсыз дреиуоуп. Убри азы нанҳәа мза 18 рыҽны ҳашҭа аԥсра ҭалахьан. Абас ҟалеит ҳәа заҳаз ҵҩа змам иаразнак еизеит, избанзар, џьоукы агәра рызгаӡомызт, даҽа џьоукы агәрагара рҭахымызт, хымԥада. Абас иалагеит ихьанҭаны, уамак ала ихьанҭаны, ҳара аҭаацәара ҳзыҳәан хаҭалагьы, Аԥсны жәлар зегь реиԥш. Аибашьра актәи амшқәа рзы, са сгәанала, уа инҵәеит са схәыҷра. Избанзар, абри уаанӡа нанҳәа мзамзи, есышықәсеиԥш ашкол ҳҽазааҳамҵоз, иаҳзаархәахьан, ҳаибырҭахьан ашкол ахь иаҳшәаҳҵашаз. Убри ушьҭа 13 шықәса зхыҵуаз, ҳаныхәыҷқәоу зегьы иаҳа ҳаизҳандаз ҳәа ҳахьеихоз азы ацкқәа ирмазеины иҳаман ашкәакәа зхыз. Убри ашкәакәа иахыз снапала иаахыхны, шәны иаҳшәаҳҵар акәхеит. Ихьанҭоуп, уамак ала ихьанҭоуп. Нас уи ахьанҭара аибашьра анынҵәагьы ицаӡом џьаргьы. Аибашьра ианалга сара сыҟан сқыҭа, Ԥақәашь, сҭаацәеи сареи аҩны ҳаҟан. Ԥхын-мшын, амш бзиан, зегьы ишәгәалашәоит, нас аџьџьаҳәа, нас еиқәлацәаз агәылацәа рхәыҷқәеи сарегьы ашҭаҿы ҳаҟан. Саб данааи, абас аибашьра иалагеит, ақырҭқәа ртанкқәа рыманы Очамчыраҟа рҿаархахьеит ҳәа аниҳәа сгәалашәоит. Саб зны-зны иаҳзеилымкаазаргьы ҟалап, ҳара ҳхәыҷқәамзи, аха сан даараӡа лҿаԥшылара сгәамԥхеит, лышәшәыхәгьы лыԥсахит, исгәалашәоит, аибашьра иалагеит, абасгьы, абасгьы ауп ҳәа илеиҳәаз. Даараӡа ҽакала ҟазшьа шылыԥсахыз гәасҭеит. Аибашьра цанаҵы, аҵыхәтәанынӡа, абри аиааира мшы ааигәахаанӡа, нас ицоз жәдыруан, ҳара, сара, сҭаацәеи сареи, нас саб абџьар шьҭихит, иԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит зегь реиԥш. Сашьеиҳабы Хьымца 17 шықәса ракәын ихыҵуаз, уигьы саб днаивагылеит. Сан, хымԥада, урҭ ныжьны џьаргьы дызцомызт, ҳаргьы џьаргьы ҳалмышьҭӡеит, сашьеиҵыбгьы саргьы, зегьы аҩны ҳаан Ԥақәашь. Аоппозициа цәаҳәа даараӡа излазааигәаз азын, иазааигәан азын, еснагь мышкы 100, 200 инарзынаԥшуа ақыҭа иалаҳауан аснариадқәа. Ҳара Ԥақәашь агәаны ҳанхоит азын, даараӡа иҳаҳарҭан абжьыцәгьа, атҟәарцыбжьы, ахысыбжьы зегьы ҳара ҳаҵраҿ иҟазшәа абас акәын. Ҳаҩны, ҳашҭа, ҳааигәа-сигәа аснариад анымКаҳауаз аамҭак ыҟаӡамызт. Убри зегьы убри иаҳхаҳгон. Саб нас ҳаҩны нас ҩбаны еихагылаз ҭӡык ҳирбеит, абри иаҳа ихьчазар ҟалап, абраҵәҟьа ахысра ианалагалакгьы, нас уадак аҟынтәи даҽа уадак ахь инҟьаны шәышԥашьри ҳәа убри иаҳирбаз аҭӡы ҳҽаварӷәӷәаны, саҳәшьагьы саргьы сангьы ахысра, атҟәасра ианалагалакгьы, убра ҳҽаҳҵәахуан, зны ҵаҟа ҳион, ҳԥенџьырқәа агәабанла иџьуан, џьара ҳаҩны каваҳаргьы, нас ԥҽыхак ҳамшьырц азын. Аибашьра ианалагаз амш ибзиаӡаны исгәалашәоит, сандуи сабдуи рҿы сыҟан Ҭоумышь. Аџьџьаҳәа ԥхынрамзи, зегьы сан лаҳәшьцәа рхәыҷқәагьы зегьы ҳаҟан. Нас аибашьра иалагеит ҳәа ианҳалыҩ, ари ҳара Кәтол ҳахьынхоз иаҳа нас ақыҭа агәҭагьы иаҳа ишәарҭоуп ҳәа, арахь Ҭоумышь иԥхьакырҭоуп ҳәа уа ҳаанрыжьит. Нас авертолиотк хылоушәа, егьиушәа, абас агәаҩақәа ҳарҭан, агәаҩаҿ нас иабаҳдыруаз, усҟан ҳҽаҳҵәахуазшәа ҳгәы иабон. Нас ԥыҭк аамҭа анҵы, егьи ҳалыргеит, Очамчыра араион ақыҭақәа рҿы нас иахьшәарҭамыз, Ҷлоу, Ҭхьына, Гәыԥ, ақыҭақәа нас ҳҭынхацәа ахьаҟаз уахык уа, ҩаха уа, абас, абас, аҵыхәтәан убыс иалҵит, Тҟәарчал ҳнанагеит. Тҟәарчал нас изтәыз, ауада ҳзыҩназ ақырҭцәа иртәын, нас шьоукы ҳаҩнарҵеит. Нас иаҭахыз амаҭәахәқәагьы аҩны маҭәа аҟан азыҳәан ҳаҩнарҵеит, аха абри афымца алашара даара нас икәадан. Афатә злаҟауҵоз ҳәагьы акагьы, нас аҩны еихагылаҿы амца узеиқәҵаӡом, афатә злаҟауҵоз ҳәа акагьы аҟаӡамызт. Исгәалашәоит, нас хҩык сан ҳлыцын, сара зегьы среиҳабын, 7 шықәса схыҵуан, 8 сырҭан. Хаха-хымш акраҳамфаӡеит, избанзар, нас ус аҟәыд ашылагьы ҳацын, аха нас иаӡан, абас иуфоз ҳәа, нас ачагьы усҟан иаҟаӡамызт. Аџьармыкьахь ҳлыман дцеит, исгәалашәоит, нас абри афатә злаҟалҵоз афымца ԥечка нас аалхәеит, аха уи шьыжьы инаркны 5-лаанӡа афатә ҟасҵаанӡа ҳәа амандарина ҳзаалхәеит, исгәалашәоит, афатә ҟалаанӡа амандарина шәфалап ҳәа. Нас абри иаҿалкын асы, ани афымца амч ахьмаҷыз азыҳәан ирласны ишӡомызт. Раԥхьа аҟәыдажәра иаҳа сагоит лҳәан, абри ашыла аӡаҿы нас иршьышьны, хәыҷык абас ачхәара еиԥш адырган уигьы аншыз. Аха аиҳабы иҵбы ҳәа уи уажәы акәзар схы здыруеит, нас исеиҵбу исҭоит, аха ҳа зегьы амла ҳакуан, абни исгәалашәоит, еимакны ҳхәыҷқәамзи, еимакны иаҳфон, иҳазхаӡомызт. Нас сан изулакгьы лҳәеит, Ҭхьына ланшьцәа нхоит, нас Ҭхьына дцарц лыӡбеит. Ҳара ҳхәыҷқәан, ҳаб иаҳәшьа дҳацын, ҳара ҳааныжьны, илулакгьы, абри атрактор алафеҭқәа цраҳәаны нас имныҟәоз ақыҭақәа, илулакгьы Ҭхьынанӡа дцеит, нас уа дахьнеиз, нас афатә-ажәтә зегь рыла деиқәдыршәеит, исгәалашәоит. Абас агәыблаа азна абысҭа ауны, ашәқәа гәылаҵан, ажьҵаақәа гәылаҵан, уи ҳа ҳзы ныҳәан, нас хымш, ԥшьымш акрызымфац ахәыҷқәа ҳзыҳәан, убригь даара нас ҳаигәырӷьон. Усҟан афатә ҳаигәырӷьон ҳхәыҷқәан, аха ахәмарга уиаҟара ҳмеигәырӷьозар ҟаларын, афатә ҳшеигәырӷьоз. Нас иҟоуп даҽа хҭыскгьы, нас ари хәыҷык аихсыӷьрақәа, аибашьра маҷк ианеихсыӷьлак, сан Тҟәарчалынтәи арахь Кәтолҟа даауан. Ҽнак нас убыс уигьы ҭоу иҭадала акы дақәтәоу, ҽакы дақәҵоу, атракторқәа, амашьына дуқәа рыла сцоит лҳәан, саргьы слышьҭалеит. Абас иахьеиԥш исгәалашәоит, апальто иҟаԥшь сшәын абни, исымукәа слыццеит абри атрактор алафеҭ ҳантәаланы, абри амҩа зегь хьҭан ӡынран, исымукәа сааит Кәтол слыцны. Ауха ҳахьааиз, абас ауаџьаҟ амца еиқәҵаны гьины исгәалашәоит, убри аҩыза хысрак иалагеит, абри адунеи лашон, аград ҳәа изышьҭаз ахысгақәа. Нас усҟангьы сшәеит, ушьҭа нахыс уаҳа банаауа сбыцааӡом сҳәан, нас аибашьра еилгаанӡа, нас еиҳарак аибашьра аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа Тҟәарчал ҳаан. Актәи акласс салган, ԥсшьара сандуи сабдуи рҟны сшааз аибашьра алагеит. Усҟан сара схәыҷын, исзеилкааӡомызт уиаҟара уи иаҵаз аибашьра ажәа, аха нас хәыҷык сеиҳабхо саналага, аибашьра анынҵәа ашьҭахь исгәаласыршәо саналага, зынӡа даҽакала сахәаԥшуа салагеит иҟаз. Аибашьра аналагаз, ишысҳәаз еиԥш, Ҭамышь ақыҭа ҳаҟан. Аха ус ицәгьахоит ҳәа аӡәгьы даҟаӡамызт. Нас ҳаргеит Ҭхьына, санду ла лҭаацәара рҟын уаагьы ҳаҟан. Нас ҳаргеит Тҟәарчал, уахьынтәи авертолиот ҳақәыртәан ҳаргар акәын, Урыстәылаҟа ҳалыргар акәын. Саб, саншьцәа зегьы еибашьуан, сара исгәалашәоит ибзиан, абас моментла исгәалашәоит, аха исгәалашәо ахҭысқәа даара ибзиан схаҟын иаанхеит. Абас исгәалашәоит, декабр мзан иҟаз авертолиот ҳагӡомызт, избанзар уи аидарақәа зларгоз вертолиотын, амашьына ҭагылан. Иахьеиԥш исгәалашәоит, амерседес ҭагылан, избанзар иганы, Урыстәыла иганы иҭины абџьар ала архәартә иргон, мчыла ҳҭадыртәеит. Сара сыҟан, сан, сан лаҳәшьа, уи лхәыҷқәа хҩык. Хаан исхашҭӡом, абас ашьхақәа ҳрылсны ҳанцоз, са сзыҳәан уи ссирын, хаан ашьхақәа сымбаӡацызт, схәыҷын. Аха хҭыс иҟалаз, ҳара ҳанықәыр, ашьхақәа ҳанрывала, ахысра иалагеит. Ус рарҳәеит ҳҭаацәа, вертолиот иԥырыз икарыжьит ҳәа рарҳәеит. Нас саб исзеиҭеиҳәон, аибашьра анынҵәа, шәыԥсы сџьаҳшьан, шәаҳџьабон. Аха нас ушьҭа ибзианы исгәалашәаӡом уи шыҟаз, еилыркааит аамҭақәак рышьҭахь ҳаԥсы шҭаз, избанзар усҟан аимадара ыҟаӡамызт. Тҟәарчал ҳанаҟазгьы, ҳхәыҷқәан адәахьы хәмарра ҳәа ҳалбаауан. Хәмарра ҳәа ҳанылбаалак, авертолиотқәагьы анхылалак, асамолиотқәа ахысра ианалагалак, абри иабалак аподъездқәа, аҩнқәа ҳрыҵалон. Аиҳабацәа ҳацӡамызт, аха абни, нас, ашәара шаҟаз ҳдыруан азыҳәан, иабалак, уи уажәы, ишԥарҳәо, ҭынч аамҭангьы, абас ажәҩан аҿы вертолиотк ма самолиотк анызбалак, са схәыҷқәа, нас, игәырӷьаҵәа, авертолиот, асамолиот ҳәа игәырӷьаҵәа, убри иацклаԥшуеит сара, ашәарак сымоуп схы сҩаханы, иахьа уажәраанӡагьы вертолиотк хума, самолиотк хума, абри сгәы ҭыԥсаауеит, ашәара сыцуп. Сара исгәалашәоит, мышкы зынӡаск ихымсыӷьӡеит ҳалахысра снариадла, бзарбзанла, Ԥақәашь иааҟәымҵӡакәан уахгьы-ҽынгьы алахысуан. Убас ҭынчран уи аҽны хәыҷӡак, мгамцарак. Ҳаргьы нас адәы ҳнықәлар ҳҭахын, ҳхәыҷқәамзи, нас аҩны ҳҽыҩнакны иаҳцәыцәгьан. Сашьагьы нас уа, нас адәахьы игылаз ҟәардә дықәтәан, саргьы акы саҿын, исгәалашәоит. Интуициала, ҳцәа-еилашәама ҳаздырам, абжәы акы шыҟало убыс иаҳнырын, иаразнак иҟәардә дахьықәтәаз сашьа дҩаҵҟьаны аҩныхь ашҟа иҿынеихеит, саргьы уахь сыҩны снаишьҭалеит. Нас артҟәацга каҳаит, артҟәацга убри аҟара иааигәаӡаны ҳахьгылаз икаҳаит, сашьа дызҵатәаз аҳа, аҳәа еиԥш ихҵәаны иагеит аҳа игылаз. Нас аҳагьы ҿан, аҳагьы шьамхахьынӡа аҳа наҵаҳаит. Ажәакала, убысҟан еилыскааит аԥсреи аԥсҭазаареи зынӡаск иааигәаны ҳшазааигәаз. Ҳхәыҷқәан, аха иаҳнырит. Саб деибашьуан Мрагыларатәи афронт. Ахәыҷқәа са сыда димаӡамызт усҟан уи аамҭазы, есымша схылԥа хәыҷы ицны дныҟәон, талисманс ицын. Мышкы иҟан, убри азы ахҭыс ҟалеит, нас исзеиҭарҳәон, саншьцәагьы есымша убри еиҭарҳәоит. Идәылҵыр акәын. Кәтол иҟан, сан лаҳәшьа лҭаацәара рҟны. Сашьыжь идәылҵуан апозициахь ишцоз, саб есымша лафны ирҳәон, хаан дыццакӡомызт ҳәа. Дыццакӡомызт, игылан изыԥшын, иара адәылҵра дақәымшәеит, избанзар убри схылԥа ицәыӡит. Схылԥа дшашьҭаз дук мырҵыкәа снариад дуӡӡа каҳаит. Иахьагьы, иахьа уажәраанӡагьы сзеиҭарҳәоит, бара бхылԥа ҳахьчеит, избанзар убри аҭыԥ аан ҳахьнеиран ҳахьаҟаз ауп аснариад ду ахькаҳаз, зегь ҟәыбаса иагон, аӡәгьы даанхаӡомызт, убри азыҳәан бара ҳбыхьчеит ҳәа есымша исзеиҭарҳәоит, убри есымша сыхшыҩ схаан иаанхеит убри ажәабжь. Аибашьра анцоз, иаша сҳәап, ҳанду лҿы иҟан шларԥҳацәа. Иахьа исԥылар исзымдырыргьы ҟалап, амала усҟантәи рхаҿсахьақәа бзианы исгәалашәоит. Убарҭ иаҳдырҵеит аԥара. Сара убысҟан исҵеит аԥашьа. Убра ҳахьтәаз иаҳԥон ақалԥадқәа. Сара снапы ашьцылашә сҟалан, ирласынгьы исԥон. Ақалԥадқәа ҳԥон, аимаақәагьы ҳԥон. Избанзар, аимаақәа нхози шықәсык аҩныҵҟа аҵақәа, аҵаршьқәа ааныжьны, аӡыӡ-ала икылҵәаны, абырфын рахәыц ала. Нас ҳашнеиуаз ашәышьагьы ҳҵеит, акакан ацәа, араԥ захьӡу илӡааӡаны, акаҳуа ԥштәы иоун, еилаарцыруа аԥашьа убысҟан иаҳҵеит. Нас уа саншьцәа руаӡәк дыҟан, убырҭ иахьцоз ианырыԥсахуаз, џьоук аауан, џьоук цон, ишыжәдыруа еиԥш, ианырыԥсахуаз, ҳиҳәан, иҭан дҳашьҭуан, абри џьарак ирыхәап ҳәа. Уи акы, нас уажәы Кәтол аганахьала сашьцәа рҿынтәи аиҳабацәа руаӡәк 15 шықәса ихыҵуан, 16 нанҳәаз далгеит, нанҳәа анҵәамҭаз. Саб инапала хынтә дықәҿеиҳәахьан. Аха иҽԥыртланы иулакгьы дцон. Убри иадҳәало хҭыск еснагь ҳгәы иҭоуп. Ҽнак иҽаниӡа, аҽны аформа ҿыц рызнарган, ар рымаҭәа иршон. Абри дхәыҷуп рҳәан, ирҭеит. Деиларҳәеит ихы инаркны ишьапаҿынӡа, деинаалан, игәаҵ ԥыҳәаны, дыргәылакны ихынҳәны иаауан апозициаҿынтәи. Уатәи агәыԥ Дельфин ахьӡын. Еицаауан ирыԥсахуаз, саб дырԥылеит. Саб абласаркьақәа ныҟәигон. Данырԥыла, хымԥада аԥсшәа реиҳәеит, иаргьы аԥсшәа иарҳәеит, бжеиҳараҩык иҵаҩцәа ракәын. Ус иҳәеит, сашьа днаихәаԥшын, ахылԥа егьи данеибырҭа, егьлаирҟәын ихылԥа, дизымдырӡеит зынӡа. Абри ахәыҷгьы дшәымгар акәын, аха анцәа уирманшәалааит, машәыр анцәа иуқәумҵан, иҳәан, дааигәыдиҳәҳәалан диныҳәеит. Дызусҭада ҳәа дразҵааит. Ишәымҳәан, иҳәеит, адыргақәа дирбан, ари, рҳәеит, Гәдоуҭантәи иааз ҳашьцәа дреиуоуп ҳәа иарҳәеит лафны. Нас данааигәыдиҳәҳәала, зегь акоуп, цәаныррак ианаҳәазар акәхап, ихылԥа ааихихын, ҳаи, уара амӡышәа, уара уоума са сызжьоз, иҳәан. Иаша шәасҳәап, иқәшәаргьы ҟаларын, иҩызцәа дааимырхит. Абас иаҟан ргәы шьҭызхуаз, лафк зҵаз ахҭыс, нас хымԥада иҟаиҵагәышьоз данышәеит. Сабгьы нас дымцар анимуа, нас иаҳа дишьҭыҵит. Ари армаҭәа ишәиҵазар, шьҭа дхаҵахазаап, егьи игәахәын. Сласба уи шсыцыз исыцын. Уи аласба аҩныҟа исыман сцеит. Аибашьра зегьы-зегь сара сахьцоз исыцын. Нас зынӡа аибашьра аҽарӷәӷәо ианалага, Ахәҵа ҳәа сабдуи сандуи ахьынхоз Бақьҟан. Аҩны ҳазгылан, сабдуи сандуи уа акәын иахьынхоз, ахәыҷқәа зегь ҳаизганы убрахь ҳрыманы ицеит. Ари сласба уахь исыцын. Уа ҩнык, ҩын хәыҷык акәын игылаз, убриаҟараҩык ҳрацәаҩын, нас апол аҿы ишьҭан зегьы. Ари сласба уи акы азырур ауазма, уи са исыцын, убра ирықәԥало, ирықәԥало зегьы иахьеиԥш исгәалашәоит. Даара акыр шықәса аԥсы ҭан. 12 шықәса аԥсы ҭан. Сахьаацоз исыцын, убысҟаноуп ала абзиабарагьы аныскыз сара. Еиҭахгьы убри сла иадҳәалоуп. Сара сеиҳа схәыҷымзи сани саби гәхьаазго саналага, саб иашьа ҽыла днеин Ахәҵантәи симан даауан. Сара аҽы сақәтәан, иара аҽы аӷәра кны саԥхьа дгылан дааиуан. Нас ушьҭа Џьгьарда ҳазааигәахо ҳаналага, ачеиҭрақәа ҳрылсуаны ҳаауан. Авертолиот хылеит, атәыла бгеит, ҳалажьра иалагеит ари, ахысыбжь анга, сласба шәан, исымпыҵҟьан абри ачеиҭра иалалеит. Саргьы иаразнак аҽаантә исыԥан, абри аҽеиҭра салалеит, сгылан, саб иашьа дыҳәҳәо дбыҽкажь ҳәа сара, иара иҩуеит, саргьы сыҩуеит, абри ачеиҭра ҳабжьоуп, сизкажьуамызт. Аха сеидру, абри аласба разҟы ҳаҵанакызар акәхап, убрагьы акагь смыхькәа аҩнынӡа ҳааит. Исгәалашәоит, нас, Аҟәа ргеит, нас иҳалаҩит абри ҩымш-хымш шьҭа иаанхаз Очамчыра аҭарцәра иаҿын. Абри схәыҷын, аха схаҿы исгәалашәоит, аиааира амш аҽны абри Кәтол ацентр аҿыҵәҟьа аибашьцәа, нас абас атанк ықәдыргьежьаауан, абри акаскақәа, ирхаз акаскақәа рыла, нас аныҳәаҿақәа шьҭыхны арыжәтә џьбара ржәуан, игәырӷьаран ахысра, абас Очамчыра, нас алҩа хылтәы ицон, абылра иаҿын ақалақь, аха нас убасҟан аиааира амш убас ауп ишысгәалашәо. Аҟәа аҭарцәра ианалага, Очамчыра араион рҿаархеит аибашьцәа, Очамчыра аҭарцәра ианалага, Очамчыра иаԥну ақыҭақәа апозициа анкылара рцәыцәгьахеит, Ԥақәашьгьы хәба-фба ҩны абылра иахьӡеит ақырҭқәа, аха Ԥақәашь изларылшоз ала инкыланы ихьарцеит. Аха ишәарҭарахеит Ԥақәашьгьы, еиҭа ҳанҳаашьҭыхны ҳгәылацәа ҳара зегьы шьапыла артҟәацгақәа, аснариадқәа шҳалаԥшәоз шьапыла Ԥақәашь агәахьы ҳцеит. Уагьы ҳазынҿасӡомызт, еиҭа тракторк ҳақәдыртәан, лафет тракторк ҳақәыртәан, Тҟәарчалҟа ҳаргеит. Убра ҳзааигәақәаз рҿы ҳаанкылеит, ҳаԥхьеит. Нас аиааира, нас абри занҳаҳа аиааира, аԥсуаа ишаҳгаз, Аԥсны ахы ишақәиҭхаз, хымԥада ҳаигәырӷьеит, ҳҵәыуон ахысыбжьқәа, аиааиразын абжьқәа, абас, нас абри иахьагьы слымҳа иҭеиуеит, ԥсра шрынӡа са сгәалашәараҿ инхоит ари ахҭыс, хымԥада, Тҟәарчалоуп ҳара ари аиааира аӡбахә ахьҳаҳаз, ҳахьаԥылаз Тҟәарчалоуп. Аибашьра са сзын, хымԥада, сара нас схәыҷра санҭагылаз аамҭазын акәын сыҩеидасрахь ахы нархоз сышықәс, хымԥада, ԥсра аҽнынӡа игәыҭшьааганы, ԥсра аҽнынӡа ҳгәы иҭанымҵәааӡо абас хҭыс бааԥсны инхоит, ҳхәыҷқәа, урҭ рхәыҷқәа ари аҩыза ахҭыс, аибашьра цәгьа иацу ахлымӡаах ахаан иақәымшәааит. Аиааира амш исгәалашәоит, ҳаҟан Гагра, пансионат «Энергетик» ҳанхон. Ҳхәыҷқәан, исҳәар исҭахуп, ҳҭаацәа ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, убыс убри аҩыза атмосферак ҟарҵон ҳа ҳшыхәыҷқәаз, иаҳзеилкааӡомызт аибашьра закәыз, даҽакала ҳхы ҳбаӡомызт, абри агәаҟра ыҟоуп, аԥсра ыҟоуп ҳәа ҳхы ҳбаӡомызт, ҳҭаацәа ҭабуп ҳәа дара ирхыргоз ушьҭа сара еилыскаарц соуп, аха ҳара иаҳдырбаӡомызт. Аха ҳхәыҷқәан, ишысҳәаз еиԥш, «Энергетик» апансионат аан ҳаан, иалагеит аҳәара, аиааира, аиааира, аиааира ҳәа зегьы еибырҳәон, зегьы еибагәыдкылон, иҵәыуон. Ҳаргьы бзиак шаҟалаз еилаҳкаан, ҳаргьы ҳгәырӷьон. Аха уажәшьҭоуп ианеилыскааз изахьӡыз уи аиааира, шаҟа мчыла иҳауазеи уи аиааира, усҟан исзеилымкаауазаргьы, иахьа ибзиан исдыруеит уи иаанаго. Аиааира амш иануҳәалак, хәыҷык угәы аашьҭнахуеит, иацыз зегьы ухаршҭны. Аиааира амш аҽны Кәтол ҳаҟан. Зегь раԥхьа ибжьалаз амашьына, исгәалашәоит, Жигули, иҭатәаз дреиуан Леуан Миқаа. Убарҭ роуп гәырӷьаҿҳәаша ҵас иҳазҳәаз, аҷкәынцәа иҭыҵын, ԥшьҩык, хәҩык, егьырҭ еицыз сгәалашәаӡом, аха Леуан дахькәтолтәыз азыҳәан ус даҳдыруан азы, убри схаҿы инхеит. Зегь раԥхьа убри дызлаз агәыԥ рҿынтә иоуп «Аиааира ҳгеит» ажәа ахьҳаҳаз. Аиааира амш Ахәҵа ҳаҟан, сабдуи сандуи рҿы. Нас иналаршәны саб иашьа дхалон. Ашҭа дааҭалеит, аҽы дақәтәан, аҽы шкәакәа, абыржә иахьеиԥш исгәалашәоит, аҽы шкәакәа дақәтәан, ашҭа дааҭалеит, аха илақәа ихаччон. Иҟалазеи, анаџьалбеит ҳәа ҳазегь ҳаиԥылеит, ҳрацәаҩын. Аибашьра еилгеит, аибашьра еилгеит ҳәа. абас ҳақәҿиҭит. Уи иҳаршанхеит иҟалаз, нас дыхәмарны иҳәоз џьаҳшьеит, ҳхәыҷқәамзи. Аиаша уҳәома, аиаша уҳәома ҳәа ҳаиԥылеит, санду рыцҳа, лнапы ргьежьуа, ашҭа агәҭан лнапы ргьежьуа диԥылеит, убри дунеихаан сыла ихыҵуам. Убас ауп ишҳаҳаз аибашьра шеилгаз. Аибашьра зыхьӡаз ахәыҷқәа зегьы ираамҭамкәа адухара рықәшәеит. Сара сымацара сакәым, ахәыҷқәа зегьы ргәалашәараҿы инхеит аибашьра иалагаанӡатәи аамҭақәа, хымԥада уи аԥыжәара амазароуп. Иахьа ҳара иҳамоуп аҭынчра, ахақәиҭра, ажәҩан лаша еибашьрада аԥсҭазаара, инагӡазааит гәырҩалеи лаӷырӡылеи икәабо аиааира амш.